Pemirsa, kita request burung yang dijual gancor. Yang berminat silakan inbox ke Instagram ataupun Facebook kita. Mumpung ngasih promo pemirsa, jadi yang mau beli ini silakan. Ini keturunan dari kakak tua, tapi dia udah lama dikutuk oleh ibunya sehingga dia menjadi batu. Tetapi walaupun dia sudah menjadi batu mengeras, dia masih tetap bersuara. Ini adalah suaranya pemirsa, dengarkan saja. Nah, ya kan, dia dikutuk oleh ibunya jadi batu pemirsa. Halo. Ya. Jadi yang mau beli silakan pemirsa ya, langsung saja di komen, di like, dan di subscribe. Ini burung yang sudah dikutuk sama ibunya menjadi batu, tetapi dia masih bersuara. Nah itu ya. Dia dikutuk sama ibunya menjadi batu pemirsa. Oke, ikuti terus pemirsa, jangan lupa di like, di subscribe. Bye bye.